Bumangga sa poste sa Tondok, Tangalan, Aklan ang wing van truck na ito. Ayon kay Police Lieutenant Noemi Ibuyan, naganap ang aksidente pasado alas 11 ng gabi. Isa eang ka wing van nga nadisgrasya. Ag raya nga wing van ngara hay halin imaw sa Iloilo, paagto imaw it Batangas, via Caticlan. Nanggaling raw sa Iloilo ang wing van patungo sanang Caticlan. Paliwanag ng driver sa pulisya, nawalan raw ito ng preno. Tapos pag-abot dikaron sa may diversion road, sa may Tondog, hay ro ana nga ginadrivean ngaron nga wing van hay wa eot nana hakontrolar do ana nga preno, pagpreno, pagtapak nana hay nagdanlog eat-a, ag ro manubela hay wa nana hakontrol, kaya nagdiretso imaw rikaruyon sa, nabangga imaw rikaron sa pader it duyon nga HL gasoline station. Nakunan naman ng CCTV yung unang aksidente, mga kapobre. At makikita nga dito na dire-diretso itong truck na ito hanggang sa bumangga doon sa poste. Hanggang doon na lang ang footage dahil nasira pati ang CCTV. Ayon sa barangay captain ng Tondog, pasado alas 5 ng umaga, habang nasa lugar siya, isa pang delivery truck ang bumangga sa unang naaksidente. So, pag-abot agahon, nag-adto ako doon, mga wa pa't alas 6. So, istorya-istorya kami it anang kilid nga may baraka nga si Rosalina Escalona, hay kuan, nga duyon nga nanabo. So, ang ana ngan, may lumagapok sa likod. It anang wing van ngaron. Agad naman raw narumisponde sa lugar ang mga taga-MDRRMO Tangalan at dinala sa ospital ang nasugatang driver. Hay dikaron man mismo nga lugar, hay bumangga man duruyon sambilog ngaron nga wing van, nga dikaron gid imaw sumapol sa anang likod ku ruyon nga hauna nga nadisgrasya nga wing van. Ag ro driver kara hay medyo may lastro imaw sa anang nagakaeain-eain nga gawas, pero conscious mat-a imaw, ag insigida gindaea imaw sa ospital it ang aton nga MDRRMO. Yung laman ng isang wing van, yung unang nadisgrasya ay pakwan. Samantala, itong isa namang van na ito, delivery truck, no? Wing van man, ay mga sardinas. At ito ang aming ulat mula dito sa bayan ng Tangalan, Aklan. PBV News Online. News Online.